Hey, what's up, you guys? It's Shiraz, and welcome to my brand new series called Terrible Kitchens with this boy. Today, what we're going to do is try something really different and really cool. And I've already thought it through, and I've got the help of these two phenomenal women who are going to help me do it. We're going to be using guavas. I'm gonna cut it, de-seed it, and then fill it with this. It's octopus. Cover it with butter and fry it. So it's going to be an octopus guava filled bhaja. Bhaja. Ou finn netwaye. Finn lave, se te wi. Fer sushi la. Sa, li pe gagn so tou. Ou pe transpire. Oh, li pe gagn sagrin. Wi. To ale. Oh. Wi, personn pa kone. Ah, mo fer bhaja. Wi, bonzour, mami. Mama fer sa la. Wi, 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 ou pale la. Fek fini, fek fini, fek fini. That's it, it's done. Inn fer de batch, enn kato bhaja fromaz normal, enn kato bhaja fromaz goyav zourit. Mama! Mama! Papa, vinn, mo fer twa seye touzour, mwa. Fer twa seye enn zafer spesial mo fer. Ale, sa la, bhaja normal, sa la. Wi. Goute, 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 goute. So. Li bon? Wi. Ale, sa la, mo fer li spesial. To, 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 to. Chut, pa dir mama, pa dir mama. Manze? Pankor, li ena 10 an selman. Pa tan la. To bizin pare la. Wi, wi. Non, non, pa, vinn vit, vit sa, 5 minit. Spesial, spesial. Li so, tro so? Ou va bann sa dan video ki sa. Wi, exak. Sa, to goute avan. Bien. Se bien? Wi. To kontan li? Wi, wi. Ki ena ladan? Pli tar. Apre? Dal. Dal? Dal? To met kalbas. Kalbas! E tay! Vinn, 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 asiz, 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 asiz. Savedir inn fer enn bhaja fromaz. Goute, goute, goute. Goute, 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 goute. Papa, li kontan li. Se bon? Stop, stop. Ale, gout sa la, mo fer spesial. Ale, stop. Bizar. Bizar. Pa for, non. Non, li pa for, se la piman. Wi. Se bon? Ah, wi. Apre ki ena ladan? Apre tou ri. Apre tou ri. Wi, avek fromaz ladan. Me to kontan li? Li vinn bon. Oh my God, I am so late for my flight, but it was really fun. If you guys wanna see more videos like this, where I'm doing terrible things to amazing people, subscribe and let me know in the comment section below. So yeah, see you guys later. Bye. I'm literally, the plane is leaving. Fuck, that's my name. Bye.